Республикӑри ҫул-йӗрпе транспорт хатӗрӗсен шайӗ, экономикӑри тӑнӑҫлӑх, пӗчӗк бизнес аталанӑвӗ. Ку тата ытти ыйтусемпе паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта 29 ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Канашлу Кӳкеҫ тӑрӑхӗнчи хӑрушӑ авари пирки калаҫнинчен пуҫланчӗ. Ҫул ҫинчи инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Талӑк хушшинче экспертиза ирттернӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӑтӑрмах «Шкода Октавия» автомобиль водительне пула сиксе тухнӑ. 18 ҫулти ҫамрӑк йывӑр тиевлӗ машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Вӑл вара хирӗҫ пыракан рете тухса «Пежо» автомобильпе ҫапӑннӑ. Авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республикӑра талӑкра 90 авари сиксе тухнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ водительсен айӑпӗпе тухнӑ. Автомобилистсем ҫанталӑк улшӑнӑвне шута илмеҫҫӗ, пӗр-пӗрин хыҫҫӑн пыма вырӑн сахал хӑвараҫҫӗ, ҫул ҫӳрев правилисене пӑсаҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем те йышлӑ, терӗ шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев. Предприниматель аталанӑвӗ экономика ҫирӗплӗхне палӑртать. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енри предприятисем технологи меслечӗсене ҫӗнетессине мала хураҫҫӗ. Ҫӗнӗ техника туянаҫҫӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстереҫҫӗ. Бюджет укҫа пуҫтарса ҫитереймен чухне ытларах налук пуҫтарса хыснана пуянлатас туртӑм пур. Ку тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институчӗ курӑмлӑ ӗҫленӗ. Владимир Иванов бизнес-омбудсмен ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑр тӑрӑхра кӑларнисем нумайланнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене тухӑҫлӑрах ӗҫлеттересси ҫинчен те калаҫу пулчӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен вӗсен туллин вӑй илмелле. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 200 пин ытла ҫын ҫак центрсен ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултарнӑ. Социологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыйтӑва хутшӑннисен 90 проценчӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов, Республика.